Chóir briannan seo ag labhairt faoin choróinvíreas beidir nár cheartóm bheith ag déanamh me an go gáire ach muna nach mé me an go gáire, well, bheadh an domhan mór ag cuine amach. Sé tá muid tríis milliún an ifir bhiliún a hárú ní básathe go fóill buchas le dtí ach cásannaid den choróinvíreas timpeall na Stáit Aontaithe. Seo tír in rá go hefigiúil náid cásannaí nó mar sin dhá bhí ó shin. Bhí ag caint fás as cuimse. Bhí cé gur cosúil gur tháinig an vírus isteach na Stáit Aontaithe ón airthir sin is cosúil gur tháinig sé isteach ón Tsín trí Seattle nó beidir California. Is léir gur réab an vírus seo timpeall an domhan tá na sainiúlathe tar éis scrúdú na línte in Nuamhreacht agus táthar den túrim gur tháinig cásannaí Nuamhreacht as an Eorp agus gur as trí chás faoi le a tháinig siad. Bíodh sin mar atá, ní hé ceantar an airthir is measa ó thaobh cásannaí de níos mó ach go mbeidisceil an airthir. Ru mé rá an airthir an tá mar fad in ceap go raibh. Is tríd an airthir a tháinig sé isteach Seattle agus California ach is san airthir is measa tá sé go cháide an seo mór cheantar Nuamhreacht. Idir Nuamhreacht agus New Jersey áit bhfuil mé féin agus mé taifeadú seo tá ceithre fan géad den na cásannaí choróinvíreas go léir na Stáit Aontaithe. Mar I deireadh Nuamhreacht agus New Jersey is measa na Stáit Aontaithe le Massachusetts, Illinois, Michigan, Florida agus Louisiana in dhiar sin in ábhard. Rithach Massachusetts le ciall, mar is mór cheantar an féin Boston le airport mór idirnáisiúnta agus muna bhfuair siad san cásannaí as Nuamhreacht, fuair siad cásannaí as an Eorp agus áit san eile agus idir an dálín tá an vírus mar scapaí sa chathair sin. Má tá plód cheantar an, is sa plód cheantar sin is scapas an vírus ar nó. Illinois mar an ggéalna, ní amháin go bhfuil chathair olmhóir ag Illinois, bhfuil mar atá Chicago, ach tá airport olmhóir an sin freisin O'Hare, agus in airport Ankara do roinnt airlínte United in an measc más mór mo chuimhne. Michigan mar an ggéalna agus is mór an seans cé nach ná bhreanna mé isteach an go mbean gur bé Detroit an ceantar is mó bóla sa cheantar sin arís airport mór idirnáisiúnta agus chathair mór le plód cheantar agus pobal idirnáisiúnta. In dhiar sin Florida agus Louisiana. Well, tá Atlanta in airport mór arís agus in Mull airport do Delta muna bhfuil dul mórm. Agus Louisiana, fáraí ar gcéir do Louisiana, bhí is acu céir do bhí teacht trí sa bóthar agus fós féin lig siad don Mardi Gras
tarlú an sin agus is mar gheallar Mardi Gras scap an vírus go tapú sin sa chathair sin agus stát sin. Mar a deireadh tá milliún cás sáirithe agan na Stáit Aontaithe agus muna bhfuil an ráta talcha chodonna agus a bhí. Tá daoine ag talaga an vírus go fóill gan éonchrathús Chúnastáin nach bhuaithe siad an galar a rís tar éis dóibh an galar a tholadh go uair amháin. Bean uair na figúrí feicimid ardú angéir líon na nimhreachaí go dtí tús mí aibreáin agus cuimhneamid gur chosa an díon ghlasáil dhá heachtain nó mar sin roimhe sin le páric lár ní bhárta seachtú lá déag ar nó. Agus ó hine léise sin ó hús mí aibreáin amach feicimid corramú. Níl an cúr chogéireach sa bhí ach tá sé muil ó ríis. Táthar ag tuairt le fios b'fhéidir fiú go bhfuil buaic fointe an chúir sin bainte amach agan agus go bhfuil muid ag sleamhnú síos tíbheile a chúir. Ach tá governór nó Jersey ag tuairt le fios, sin é Phil Murphy dal an scéil a tuairt le fios nach níomfar abhréithnú na bheartais díon ghlasála go dtí go bhheictear figúrí titim ceadláidí agus a chéile, caicís mar sin. Ach sé an deanúíocht is mó as seo ná go bhfuil an buaic fointe bainte amach is cosúil in nuamhrach a bhuíochas leis na beartais chuidiú a bhaim agus mar an gcéanna i New Jersey. Agus sinní an nuaíocht feictear dom óthaobh uimhreachaí de agus leanana muid a raibh ball le nuaíocht ábhar eile. Idir an dálín guím rá dé oribh go léir. Slán.